warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Shadaqa wa'dah. Wa nasara 'abdah. Wa a'azza jundah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. La nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi fi kulli muddah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Allahumma ij'al auladana auladan salihin, hafidhina lil Qur'ani was sunnah, fuqaha'a fid din, mubarakan hayatuhum fid dini wad dunya wal akhirah. Amma ba'dah. Ulama'ana al-a'izza wa masyaikhina al-ajilla, para alim, para ulama, para kiai, akhussu bidzikri wa ta'zim, ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Masyhuri Mustafa, ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Muhammad Ilyas, ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Ahmad Subandrio, sareng sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para pemuka agama, nyo'ona pangapora, abdhina ta' nyebbhut dâ' sadhâjâ asma-asmaèpon, coma ta' mangurangi rasa hormat sè abdhina amolja'aghi jhughân ta'ati. Pejabat pemerintah, khususèpon Bapak Kepala Desa Ponteh, sareng sadhâjâ jajaran sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân hormati, sahibal manzil, sahibad dakwah, sè molja Bapak Abdul Warif, sareng sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto tempat, langkong-langkong sè molja sè èsalamettè, èngghi panèka Syahrul Umam, Isningsih, sareng Nur Diani Wisningsih. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân cinta sayangi, ajunan para rabu, hadirin hadirat, para seppo, para anom, para bhâlâ tatangghâ, para undangan, ajunan pencinta Islam, pencinta Rasulullah, sè insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng Allah, sè sanget bhâdhân kaulâ. Asokkor dâ' ajunan Allah. È malem samangkèn jhâ' kaulâ ajunan bisa apol-kompol è tempat sè sanget molja. Èngghi panèka majlis zikir, majlis taklim otabâ pangajiyân. È bâkto Rasulullah Isra wal Mi'raj, Rasulullah tapangghi bân sala sèttongnga malaèkat. Malaèkat panèka anè. Bi' Allah, malaèkat panèka èparèngè lengngen 1000 lengngen. Per lengngen bi' Allah èparèngè ghârighi' 1000 ghârighi'. Kabânnya' bitong panèka 1000 kalè 1000. Dinah bitong ka romana dhâggi'. Bitong kanto abit. Malaèkat panèka bi' Allah èparèngè lengngen 1000 lengngen. Per lengngen èparèngè ghârighi' 1000 ghârighi'. Rasulullah marèksanè ka malaèkat panèka. "Malaèkat, panjhennengngan bi' Allah èparèngè lengngen 1000, per lengngen èparèngè ghârighi' 1000, tugassa ponapa?" Malaèkat panèka ajâwâb, "Muhammad, abdhina bi' Allah èparèngè tugas kaangghuy mètong sadhâjâ rahmatta Allah sè toron ka bhumè. Abdhina ghâdhuwân tugas kaangghuy mètong sadhâjâ rahmat Allah sè toron ka bhumè." Dhâddhi, sadhâjâ rahmatta Allah sè èpatoron ka bhumè panèka èbitong bi' malaèkat. Molaè dhâri ojhân bân samacemma. Adhâbu Rasulullah, "Malaèkat, bâ'-bâdâ'â saamponna Allah matoron rahmat ka bhumè, sè sampè' panjhennengngan ta' kellar mètong?" Malaèkat panèka ajâwâb, "Bâdâ, Muhammad. Bilâ Allah matoron rahmat dâ' ka majlis zikir, bilâ Allah matoron rahmat dâ' ka majlis taklim, bilâ Allah matoron rahmat dâ' ka pangajiyân, abdhina makè andi' lengngen 1000 per lengngen ghârighi' 1000, abdhina ta' kellar mètong, Muhammad." Dhâri bânnya'an bân apo'-tompon rahmatta Allah sè èpatoron ka majlis taklim, sampè' malaèkat panèka ta' kellar mètong. Insyaallah, dhân kaulâ ajunan è malem samangkèn bhâkal ngaollè po'-tompo'an rahmatta Allah sè èpatoron ka bhumè. Amin. Allahumma. Mangkana majlis taklim itu merupakan tempat molja sampè' èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, kebbunan satengnga dhâri kebbunan sowarghâ. Mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan ngaollèya èlmo sè barokah bân manfaat. Bân mandhâr moghâ akompola dhân kaulâ ajunan è malem samangkèn, èko dhâddhi tandhâ apolonga dhân kaulâ ajunan sampè' ka sowarghâ, è bingkèngnga manossa sè langkong molja, è bingkèngnga Ghustè Rasulullah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana manossa ka'dinto odi' è dhunnya jhâ' leppas dhâri tello'. Bân kaulâ ajunan dhâbuna ulama, odi' è dhunnya panèka jhâ' sampè' leppas dhâri tello'. Ponapa'an? Pertama, ilmu. Dua, amal soleh. Tello', ikhlas. Mangkana dhâbuna ulama, "Al-ilmu badrun, wal amalu zar'un, wa ma'uhu al-ikhlas." Èlmo nèka padâ bân bâi, amal nèka padâ bân sabâ, aèngnga ikhlas. Mangkana tello' nèka kodhu pagghun apolong, Pak. Bâi, sabâ, aèng. Bâdâ bâi kèng tadâ' sabâna, ètamenna è kamma. Bâdâ sabâna kèng tadâ' bâi'na, adâ' remma'a. Bâdâ bâi'na ètamen è sabâ kèng tadâ' aèngnga, matè. Èngghi, Pak. Oh, èngghi, Pak. Al-ilmu badrun. Èlmo nèka padâ bân bâi. Dhân kaulâ ajunan mon menna-menna kodhu bâdâ bâi. Artèna dhân kaulâ ajunan odi' è alam dhunnya harus berilmu. Tanpa èlmo, manossa nèka gagal. Mangkana bânnya' manossa è akhèrat bi' Allah èsèksa ghârâ-ghârâ bhudhu. Ta' langkong, Pak. Bânnè ta' abhâjâng, Pak. Abhâjâng mon abhâjângnga, kèng bhâjângnga ta' teppa'. Mangkana sampè' bâdâ mator ka Allah, "Ya Allah, ya Rabb, abdhina abhâjâng ta' teppa' ghârâ-ghârâ bhudhu, Ghustè, èsèksa bi' ajunan." Mè' èsèksa, jhâ' kèng bhudhu abdhina, Ghustè. Èjâwâb bi' Allah, "Mè' ta' ngajhi." Mangkana kodhu kaulâ bân sampèyan nèka ngajhi. Lebbi mon andi' ana' molaè ghi' kènè', pangajhi. Ngajhi molaè ghi' kènè' bân ngajhi la rajâ nèka ta' padâ, Pak. At-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar. Orèng nèka mon ajhâr molaè ghi' kènè', Pak, padâ bân ngokèr è attas bâto. Coba sampèyan mon ngokèr è bâto, sampè' bilâ cekka' okèran karo, Pak. Padâ bân na'-kana' nèka mon èajhâri molaè ghi' kènè' sampè' towa cekka' èlmona, Pak. Kèng mon la ajhâr, la rajâ, la towa, kan naqsyi 'alal ma', padâ bân ngokèr è attas aèng. Coba sampèyan ngokèr è attas aèng. Èokèr, acampo polè, èlang polè. Èokèr, èlang polè. Padâ bân kaulâ bân sampèyan mon la ajhâr la towa, ghâmpang loppa, ghâmpang èlang, Pak. Nèka orèng Pontè nèka mangkèn ngajhi ka Kè Khori. Adhu, hoso'. Abu-onggu, cè' paham mangartè. Èndhâghi dâpa' ka roma, tanya'aghi, lobâr wassalam dhu sakalè. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Mangkana èlmo nèka padâ bân bâi. Kaulâ bân sampèyan odi' è dhunnya harus andi' èlmo. Wal amalu zar'un, amal nèka padâ bân sabâ. Adâ' remma sabâ makè bâdâ bâi, Pak, mon tadâ' sabâna anapa'a? Èngghi. Panyarèng, èngghi. Bâdâ bân mon bâ'in kèng tadâ' sabâna, tanemme è dimma? Berilmu kèng ta' beramal, musibah manossa panèka. Andi' mon èlmo kèng ta' èamallaghi. Tao jhâ' bhâjâng jiyâ wajib. Kèng bhâjângnga ta' kalako bi' orèng Pontèk. Tao jhâ' pasa jiyâ wajib. Kèng pasana ta' kalako. Dhâddhi makè berilmu mon ta' beramal. Makè andi' èlmo mon ta' èamallaghi, mangkana ta' langkong. È akhèrat nèko lagghu' palèng berrâ' kèyaè, Pak. Sampè' bâdâ dhâbuna olama, mon ta' ontong lagghu', mon ta' bhâjhrâ, kèyaèna naraka kaadâ', Pak. Antar salam, oke. Amin, Allahumma. Abâ berrâ' aghâ' Kè Masyuri, ma' Kè Khori, abâ berrâ', mo. Arèya sè urus tadâ' ghu-lagghu bi' Allah. Setiap kalimah sè kalowar dâri lisan, setiap kalimah sè kalowar dâri colo', nèka èurus kabbhi bi' Allah. Kiai Sawi bin Ki Abdul Aziz, penceramah kondang, sèra sè ta' kennal ka Kiai Sawi? Orèng Ponte kennal kabbhi, ta' ènggi? Orèng Ponte sèra sè ta' kennal? Lambâ' mon ghi' bâdâ Kè Sawi, ta' kèra ngonjhâng ka Kè Khori. Tapè arè sè ngonjhâng Kè Khori, palang ta' nemmo kèyaè polè. Ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Saamponna Kèyaè Sawi sèdhâ, rabu ka sèttong olama, è lem mèmpè. Parèksanè bi' olama panèka, "Kè Sawi, kadhi ponapa ajunan è akhèrat?" Adhâbu Kè Sawi, "Bèrès, kèng sayang, bâdâ sampè' mangkèn urusan sè ta' ghellem marè." Bâdâ urusan sè sampè' mangkèn ta' ghellem marè. Kaulâ sè morok, bârâ' tèmor, dhâbuna Kè Sawi. Kaulâ sè ka pangajiân, lao' dâjâ sè apidato, Madhurâ Jhâbâ. Kabbhi èurus bi' Allah. Sampè' mangkèn ta' ghellem marè, dhâbuna Kè Sawi. Dhâddhi berrâ' aghâ' ma' Kè Khori mangkèn nè. Mangkèn nèka lawa-calawa neng è Ponte. Marèna mon nodhut ka rowa bhâkal awa-calawa neng è Blumbungan. Mon pas èurus kabbhi bi' Allah, berrâ', Pak. Mandhâr salametta. Amin. Mangkèn ta' langkong, dhâbuna Habib Soleh Tanggul bin Muhsin, manossa nèka ongghâ dârâjhât, èpatèngghi pangkat bi' Allah sabâb lakona, bânnè sabâb bhântana. Èngghi, Pak. Sè èpaongghâ dârâjhât bi' Allah, èpatèngghi pangkat bi' Allah, bânnè polana bhânta caca, lakona, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mungkin èpatèngghi pangkat kabbhi bi' Allah. Dhâddhi, amal nèka padâ bân sabâ. Wa ma'uhu al-ikhlas. Aèngnga ikhlas. Sampèyan namen bhâi è sabâ, kèng ta' èsèram, matè, Pak. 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 Mara nyabit lapar, Pak. Bi' loreng konten. Kaulâ mangkèn panèka èsong ta' patè konsen. Ta' sehat, Pak. Ècapo' malem, kaulâ ka pangajiân malem. Dâ' ka Sungkarang Sampang, dâpa' ka pangajiân, pas bâdâ WA. Jhâ' nè'-binè' laèn bi'en. Kaulâ bâdâ è lowar. Pèkkèran kaulâ aolan, makè morok apidato mano, sè èkapidato loppa kabbhi. Èkaloppaè kabbhi. Mangkèn kaulâ berangkat la èdina'aghi ibu di ghâllu. Sè penting lamet-salamet. Binè' polè, Pak. Amin. Bân sè ngodâ nèka pa'-empa' binè' polè, pa'-empa' binè' kabbhi. Dina makè binè', jhâreng bhâkal madhâtengnga lakè', Pak. Bâi polè, Pak. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Kaulâ ta' tèdung molaè malem, makantos mangkèn, becek paèng. Umpama jhâ' sakejjhâ', ta' pa-napa rèhi. Penting barokah bân manfaat. Amin. Bâdâ bâi. Bâdâ sabâna. Bâdâ bâi ètamen è sabâ, kèng tadâ' aèngnga alias ta' sèram, matè, Pak. Padâ bân kaulâ bân sampèyan bâdâ orèng binè' èkabin bi' sampèyan, èkapolong tèdung, kèng ta' kalako, ta' kèra ngandung, Pak. Bhender? Bhender. Panyarèng, bhender? Bhender. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan berilmu, beramal, kèng ta' ikhlas, gagal. Berilmu, beramal,